Tervist! Mõtlesin, et dokumenteerin enda järgmist ehitust. Varasemalt teinud mõned mootorrattaid ja nipet-näpet asju. Mõtlesin, proovin esimest korda autoga ka kätt. Nagu pealkirjast juba on aru saada, siis ambitsioonid on suured. Võtaks Z3, paneks sinna V8 peale. Mingit performance eesmärki ei ole, pigem lihtsalt tahaks, et kapoti all näeks vingem välja ja hääl oleks vastav. Miks just Z3? Sest ütleme aastast 2001-2002 on olnud mul riiuli peal selline M-Roadsteri mudel, mis on igapäevaselt silme ees olnud ja teadsin, et ühel hetkel ma ta ära ostan. Läks palju aastaid mööda ja olin isegi vahepeal unustanud, et hullult tahaks seda. Siis kevadeti nägin kogu aeg liikluses neid. Kuniks ühel päeval ütlesin sõpsile, kes autosid toob, et okei, leia mulle Euroopast üks kõige odavam. Nii siis paar varianti tekkis seal tool hetkel. Oli vist üks must, mis oli roostõnnik ja siis saatis mulle pildi ühest punasest, millel mahlad olid segamini ja suitses. Pikalt mõtlema ei pidanud, kuna see pilv on siin punane, siis ma läksin punase kasuks. Sain ta 3 aega tagasi kätte, tegin mootori remondi ära. Ja nüüd ma olengi teda sellisel kujul 3 aastat nautinud, mingi 15 000 kilomeetrit. Mis ma teha plaanin temaga siis on, ma ei teeks teda päris M-Roadsteriks, aga ma võtaks siit natukene eeskuju ja lisaks enda seda C-touchi. Vaatame siis kõnealuse pilli üle ka. Nagu juba öeldud sai, 3 muretut hooaega on selja taga, mootoris väike tiks on veel sees, ju sai alumine ots ka kuuma. Muus osas on olnud ikka väga vastupidav pill. Mingit remonti tegema ei ole pidanud. Nagu enne ütlesin juba, siis kere on täielikult roostevaba ja ka lakivaba. Aga see mind hetkel ei morjenda, mingisugust ülepoleerimise juttu ma kuulda ei taha. Kunagi tulevikus tegeleb kosmeetikaga. Mis ma temaga seni teinud olen? Ostsin Inglismaalt M-i peeglid, mis maksid põhimõtteliselt pool auto hinda. Oleks olnud variant ka vanad peeglid asendada mingisuguste aftermarket jalgadega. Ühesõnaga peeglite mingi tüüpviga on see, et need jalad mädanevad ära alumiiniumist. Ehk siis ma ei tea, kuna ma veits teen mitte nüüd M-luuki, aga sellist customit, siis ta näeb nii palju modernsem välja nendega. Ühel hetkel, kui klaasi ära vahetan, siis panen ka tahavaatepeegli M-i oma. Mis siis veel kosmeetiliselt? Võib-olla erialaga seonduvalt olen siis teinud siia mõned nupud, käigukangi nupu, käsipiduri kangi. Need tulevad ühel hetkel ka turule. Natukene on disain veel lõpetamises ja küll ma ütlen, kui neid saab. Aga müügiartikkel on see nupp. See on esitulen lüliti, mis originaalist on plastmassist ja pealmine kork on kidadega kinni ja pärast aastakümnete pikkust üles-alla tõmbamist need pealmised kopsikud lihtsalt tulevad ära ja kaovad ära. Nii et see on eBay's juba saada, kõik erinevad värvikombinatsioonid ja asjad. Endale ma jätan nad sellised alumiiniumi värvi kõik, et oleks siuke roo masinamehe tunne. Katus ilmselgelt läbi, tagaklaasi pole ollagi. Õnneks isegi sisse nii väga ei saja, kui võiks arvata. Väljed sai hetkel alla pandud X3 omad, mulle hullult meeldivad. Jätavad veitsikest Porsche lukki oma laia randiga. Kahjuks vist V8 all neid kasutada ei saa, sest need on ainult 7 laiad ja seis küll kuidagi seda jõudu maha ei pane. Ma arvan, et ajab välja, paneb ta veel viimast korda käima ja siis juba pukkide peale. Täpselt paras viimane top-down ilm. Tundub, et ei tahagi mootori vahetust, siis kapott lähti ei tule. Igatahes nagu öeldud sai, väike tiks on sees, aga muidu jooksid päris nobedalt. Seda väikse mootoriga on tegelikult päris mõnus, nagu saab nagu kardimoodi kurvi sisse keerata, et sellest jääb ma ilmselt ilma, aga mis seal ikka? V8 Power. It's
ja ongi plats puhas. Ruumitegevusteks paistab piisavalt olevat. Tundub, et esialgu midagi suurt ette ei jäägi. Kõige suurem probleem ilmselt on seesama roolikardaan, mis jookseb mul täpselt kollektoritesse. Ehk siis teeb siin mõni päev esimese vahele sobitamise ära ja vaatab, kui palju seda vasakpoolset kollektorit ümber peab tegema. Poolraami võtsin ka küljest ära. Nüüd läheb see laua peale, et uued padjatallad keevitada külge siia. Lükkasin ta veel enne pimedat kiirelt õue, tegin kapotialuse puhtaks ka, kõik muud lahtised vidinad ka, mis vähegi mustad olid, lükkasin puhtaks, siis on vähe parem toimetada. Mootor ise vana on siin, kui kellelgi on huvi, siis metalli hinnaga võib selle endale saada. Nagu ma ütlesin, eest on märg, tiks on sees, aga muidu toimetas hästi. Kinnisideeks sai võetud, et V8 peab selle Z alla kunagi jõudma, siis kevadel jäi silma soovis üks juttude järgi juba üle käidud mootor. Läksin vaatama, kõik tundus ilus puhas. Vaadata siis kõiksugused kaanetihendid ja igasugused veeringi tihendid, asjad, kõik on uued. Kaaned on lihvitud, kaanepinnad läigivad. Pärast komplekteerimist on ka ilusti kõiksugused avad kinni kaetud. See annab küll konfidentsi, et öelda, et see mootor on seest ilus üle käidud. Kas ka tehtud on saaled ja rõngad, seda ei tea, aga ketid ja pingutid igatahes on tehtud. Mootor mul praegu siin pea alaspidi, klassikaliselt rehvi peal. Ja põhjus selleks väga lihtne, et esimene samm, mis üldse teha tuleb, on vahetada välja karter ja teha natuke õlipumpa ümber. Nimelt, kui me nüüd üritame ette kujutada, kuidas see mootor auto all on, siis see süvend siin on E32 sillatala jaoks. Minul aga on sillatala veits eespool, seega tuleb kogu see majandus liigutada ettepoole. Selleks on saada põhimõtteliselt 2 kitti, kallis kitt ja odav kitt. Hinnavahe on neil 800 €, teevad täpselt sama asja. Ühesõnaga vaatame seda põhjapanni nüüd. Ja kujutame seda auto all ette, siis siin on sillatala, siin on roolilätt ja siin oleks siis karter ja samp istuks seal. Kitiga tuleb kaasa 2 mootori käppa, polüretaanpuksid on mul neile veel puudu. Siis tuleb keevitatavad käpa vastused, need lähevad otse sillatala külge. Hunnik igasuguseid polte ja õlipumba ümber tegemiseks mõned detailid. Siis on käigukasti tagumine tugi, sellele veel lisaks mingisugused tükid. Kõige viimasena detail, mis siis blokib ära käiguga hästi alumise otsa või kuidas ma selgitan seda. Ühesõnaga vaatasin mootorit. Hetkel on karter polditud ka tagant käigukasti külge. Põhimõtteliselt 4 M8-ga. Uus karter tuleb nüüd siit põhimõtteliselt kaldu, jookseb sinna, nii et see osa läheb siit kõik minema. Ja selle asemel on teil kaasas lihtsalt siuke block-off plate. See on ka põhjus, miks ma ei saanud teda mootori raami peale panna. Kui me vaatame siin käigukasti avasid, mul on siin ainult 2 M8-t ja mul on siin õrnas kohas võimalik panna mutriga läbi. Aga siit, kus on tugevad keermed, ei ole mul võimalik mootori raami külge teda panna mitte kuidagi, sest kui ma ümber pööran, mul vaja karter ära võtta, siis teeb väga nõrgaks. Mootor ise kaalub mingisugune 175 kilo ainult, nii et see kahekesi rehvi peale visata pole mitte mingi probleem. Esimese asjana oleks vaja nüüd alt lahti võtta see vinge tehniline joonis, mis selle kitiga kaasa tuli ette, hakata näpuga järge ajama, teha need muudatused ära ja siis juba liikuda järgmiste asjade juurde. Ärme käigukastist praegu räägi, sellest ma räägin natuke aja pärast. Aga asi, mida ma siin vahepeal suvel mõtlesin, mis ma teen summutitega. Ehk siis kaasa tulid selle mootoriga, vist olid X5 kollektorid, igavesed rasked topeltseinaga, siit muidugi väga näha ei ole topeltseina. Ja mulle tundus, et nad hoidsid kuidagi silindri peadest ikkagi suhteliselt kaugele. Et kui me siit vaatame, et nii on vertikaaljoon, siis nad tulid siit päris kaugele välja. Aga olles vaadanud mingisugust pilte ja asju, siis amordikannud on siin põhimõtteliselt kohe kõrval. Ma hakkasin mõtlema, mis lahendused on. Jõudsin selle swapi uurimisega internetis päris palju ringi vaadata ja kõik teed viisid mind alati mingisugustesse foorumi postitustesse aastast 2005 ja 2007. Tollel hetkel oli igasuguseid kollektoreid saada, aga praegu need kõik eBay kuulutused olid juba aegunud ja põhimõtteliselt ega väga lahendusi ei olnud. Aga siis leidsin ühe postituse, kus jäi silma põgusalt mainitud teema, et S65 mootor, mis siis oli pea E92 M3-l, tolle silindri
Vahekaugused on täpselt sama nagu M60 ja M62 ja S62. Läksin kohe X-taalisesse ja võtsin seti ligi. Kohal jõudes avastasin päris hea leid iseenesest. Nad on equal length runnerid, õhukese seinaga toru. Viskasin huvi pärast kaalu peale ka need ja need kollektorid kaaluvad kahekesi kokku 3 korda vähem, kui need originaalid olid. Muidugi otse külge nad ei sobinud, olgugi, et vahekaugus oli neil õige, olid 5 silindril 8, flantsid olid 90 kraadi vales asendis. Ma ei teagi, mida nad nagu disainimisel mõelnud olid, et paneme ühe ühtepidi, teise teistpidi, siis jälle ühtepidi, paneme sellega samapidi. Et M3-l on nad kõik ühtemoodi. Kui juba läks lahti lõikamiseks, ega siis tundus, et kõige mõistlikum oleks tegelikult vanadest kollektoritelt võtta üldse küljest need flantsid ära. Ja keevised on väga ilusad, ma kohe ütlen ära, et see ei ole minu töö, sest roostevaba keevitamist olen ma vähe teinud, eriti veel nii õhukese paberseinaga. Nii siis andsin selle töö sõpsile, kellel on kollektoritega palju kogemust. Võttis küll siis vanalt kollektorilt flantsid ära ja pani kõik siia külge. Ning lisaks veel, ma üritan kuidagi näidata seda, suht keeruline on pea alaspidi, teise poole kollektor. Mis siin teha oli vaja? Võiks selle siia kuidagi külge panna. Ehk siis mis siin veel teha oli vaja, kui me vaatame, siis mõlemal pool silindrit on üks runneri kuidagi paun, ma ei tea, kas nad ei ole muud moodi saanud teha, oli toodud hästi mootori lähedale. Siin on juba see ära kõrvaldatud. Ühesõnaga oli vaja jupp vahelt välja võtta, keerata see natukene välja poole. Samal ajal aga, et ta ei tuleks mootori piirist. Kui me nüüd ette vaatame, siis põhimõtteliselt me oleme nagu vertikaaljoones, oleme ikkagi mootori piiris. Ühesõnaga see oli vaja teha mõlemal pool. Panen selle teise käes kiirelt külge juba. Saab aimu, mis siin toimub. Nii, sobivad ilusti külge, lähevad originaaltihendid alla. Ja olekski nagu väljalase lahendatud. Ma tean, kohe tekib küsimus, et aga roolilait, kus see läheb? No vaatame seda hiljem. Samal ajal, kui neid kollektorid siia külge sai keevitatud, sai ka mõeldud kohe läbi, et kas teda on nagu ka lihtne paigaldada. Enamik mutritele saab pika padruniga või mingisuguse võtmega ligi. Ainus, millega tuli probleemi, oli üks eelviimane eest vaadates. Selle mutri otsa saamine on päris raskendatud. Ehk siis kõige lihtsam lahendus selleks oli mul lõigata see tikkpolt lühemaks ning ma võtsin selle flantsi teisest tavast treipinki kinni. Ma panen sellest pildi ka juurde ja põhimõtteliselt mitte freesin, vaid treisin flantsilt selle osa minema. Et väga lihtne 10 minuti lahendus. Nüüd aga ma arvan, et ma panen timelapsi käima ja hakkan seda alumist otsa lammutama. Lahti. Muidugi ilmselgelt üritasin ma kangutada teda niimoodi, et 2 polti oli veel kinni, ma ei pannud tähele ja siis kangutad ja mõtled, miks ei tule ja aga no lõpuks tuli, siis kui kõik poldid välja võtsid, nagu ikka. Õppisin selle manuaali nüüd endale pähe või noh, üritasin vähemalt aru saada, et mis seal öeldud on või mis see põhiteema on, mis tegema peab. Ühesõnaga pump, mis hetkel asetseb sellise asendis, ma juba võtsin ta lahti ka. Saan siit küljest ära, tuleb nüüd hilisemal paigaldusel hoopis siia panna niipidi ja see annab meile siis selle clearance'i sillatalast, mis siin on. Selle jaoks tuleb see pump nüüd laiali tõmmata ja nipet-näpet siin teha. Põhilised modifikatsioonid on lihtsalt täis ratsimine, et hakkab sellele uuele pannile servadega igalt poolt pihta minema, et tuleb lihtsalt nurki maha lihvida ja käiata ja pumba hammasratas natukene võlli peal liigutada, et ta teistpidi kokku läheks selle väntvõlli hammakaga. Ütleme nii, et see manual oli suht segane, aga pigem on see, et võtan ta juppeks ära ja
ja siis peaks olema lihtsalt nagu self-explanatory. Hakkad lihtsalt vaikselt kuskilt tegema ja viilima ja vaatad, kui ta lõpuks sobib ja kõik õige tundub. Tihendipinna nokkisin puhtaks nüüd. Tegin vajalikud modifikatsioonid, mis siin allotsas teha tuleb. Esiteks tuli siia ühele õlikanalile puurida, keermestada M8, sest kuna õlipump nüüd istub veits väljaspool, siis see kanal jääb siin kasutuseta ja et õige rõhk tekiks, tuli see pimedaks panna. Ma enne muidugi valetasin ka täiega, et pump tuleb 180 kraadi keerata, tegelikkuses lihtsalt tuleb pump tõsta välja poole ühe raamsaale jagu. Kui enne oli pumba viimane kinnitus siin, siis nüüd on pumba viimane kinnitus siin. Ehk siis ta asukoht liikub lihtsalt välja poole, siit siia. Selleks tuli veel nendelt kahelt raamipoldilt lõigata tikud maha. Ja ega see ongi põhiliselt kõik. Nüüd ma juba hakkasin vaikselt seda pumpa laiali võtma. On siin paari poldiga näpuga kinni praegu ta. Nii, mis nüüd siin teha tuleb, on selle pumba ajamiga. Ehk siis hetkel oli väljavõtte hammakas siinpool pumpa. Nüüd tuleb see võll ja hammakas omavahel veidi nihutada ja teistpidi pöörata, et hammasratas oleks teiselt pool pumpa. Ja siis jääb ette siin igasuguseid ribisid ja nurkasid ja servasid ja asju ja kui need kõik saab ära viilitud, käiatud, lihvitud, siis võib kokku laduda. Jõudsin mingi tunnike nokitseda siin pumbaga, et ma pidin lihtsalt eemaldama ühe poole peal kõik ette jäävad igasugused ribid ja kõrgendused ja jalgu, millega ta kinnitab mootori külge, pidin maha võtma, sest nüüd on seal sisemine põhjapann on vahel. Ehk siis ma pean kompenseerima sellega, et see pump istub natukene madalamal mootorist. Võlli pidin liigutama ühele poole, seda poolt vist pidin tegema väiksemaks 5 milli. Ehk siis, et kui ma ta kokku panen teistpidi sinna pumba sisse, siis hammakas oleks ilusti paralleelne väntvõllipoolse hammakaga. Hakkasin juba peaaegu seda külge proovima ja siis avastasin, et mootori poolelt on ka ikkagi vaja veits teha. Nimelt vända otsaseib, mis on M60 oma, et kasutada trigger wheel'i siin eespool. See on juba eelmise omaniku poolt mul ilusti siia külge tehtud, sellel on väga hea meel. Aga sellega on nüüd see probleem, et uus pann käib täpselt selle randi jagu vastu, nii et ma ei saa pannipolte sisse. Mis siis ikka? Seekord biitsepsist ei piisanud, sai vähe suurem kang külge polditud ja lahti keeratud. Harjasin juba ära ka. Lasin pinna siledaks. Nüüd saan ta pinki võtta ja trein selle välja ullatava osa kuni hammasteni maha. Lasin randi maha, etsin siia 0,5 millimeetrit alles lihtsalt moe pärast. Või pigem sellepärast, et ma ebaühtlaselt sinna hammastesse sisse ei sõidaks. Näeb vähe ilusam välja. Tõmbasin kaane mõne poldiga kinni ka, et ta selle keevitatud serva siin õigeks peaks. Nüüd ta vast sureb ära ja pärast silikoniga pannes siis ei vaja kuhugi mingit suurt vahet või hakka punnitama. Igatahes nüüd on näha, palju meil siin vahet on pärast ratta treimist, mingisugune 0,5 senti. Need peaks päris hea olema. Nüüd pump kokku ja testib ära, kuidas pumba hammaka lõtk jääb või keti lõtk siis. Ja siis saab juba hermetsi vahele panna ja lõplikult kokku ära. Several days later. Tahaks öelda, et on sama õhtu, aga see ei ole kindlasti nii. Mingi iba jookseb kõhu peal, aga pump on lõpuks paigas. Ütleme nii, et selle ketipinksuse regullimiseks ja üleüldse selle siia vahele sobitamiseks, see ma arvan, käis mul mingi 50 korda siit maha. Igalt poolt oli vaja veidi käiata, siit nurgast, sealt nurgast, sealt seda toru ja lõpuks veel, et kett normaalse pinksuse peale vähemastigi saada. Selleks ma pidin reguleerimiseks iga kord pumba maha võtma, et seda
mutrit seal kruttida, mida ma pidin muidugi ka räigelt modifitseerima. Aga nüüd tundub, et on asi paigas ja hea ja võib-olla isegi saan täna öösel rahulikult magada. Poolakate kitiga tulid kaasa sellised laserlõigatud plaadid, et mootori padjad raamil ette poole tõsta. Võtsin Interist uued mootoripadjad ka. Esialgu ei hakka poluretaani valema, proovin nii palju kummi jätta kui võimalik. Vaatame, kui auto liiga sült tundub, siis hakkab otsast vahetama. Esialgu istus mootor siin umbes midagi sellist. Olid need padjad. Ja umbes nii. Siis nüüd ma pean keevitama need siia külge. Alla väiksed kolmnurgad ka vast mõlemale poole tugevduseks. Ühe sain ma kaasa. Ma ei tea, kuhu ülejäänud 3 jäid. Eks ma mõtlen midagi paremat välja. Lükkan siit originaalvärvi maha, punktin külge ja siis proovin juba koos kaasas olnud mootori kinnitustega seda sillatala siia külge. Nüüd kui kõik klapib, siis juba käristan täielikult kinni ära, läheb pritsi ja pulbrisse. Saladuskatte all võin öelda, et mootor käis tegelikult eile juba aiste vahel ära. Algselt mõtlesin, et puhastan lihtsalt raamid ära ja panen punktid peale nendele kanduritele, aga nagu juba punktid olid peal, ega siis pidi juba mootori külge proovima ja kui juba mootori küljes oli, siis pidi ka ilmselgelt teda vahele proovima. Selgus ka üks tõsiasi, mida kõik on mulle tegelikult algusest peale rääkinud, et S65 kollektorid ei sobi. Ja tuli välja, et nad ei sobi. Igatahes, nagu ma mainisin, siis komplektiga oli kaasas üks selline kõrv. Et nüüd kui on näha, et on mul siia kinnipunktitud see põhiline tald, siis on mõeldud, et käib siia selline väike nagu toetustald. Lisaks niisiis tegin teise täpselt samasuguse juurde ja veel lisaks 2 suuremat mimikeerisin ka. Ehk siis mõte on selles, et kuna siin on pikem külg ja lühem külg, siis panen pikema sinna alla ja lühema sinna üles. Ning et nad on siit tagant täis nurgaga. Siis kõige lihtsam vist on mul keevitada need auto suhtes mitte siia niimoodi viltu, vaid püstloodi. Sest siis tekib mul tagant täisnurk ja ma saan ilusti mõlemalt poolt ligi. Plus sisse, seest jääb, kuna ta jääb nurga all, siis täpselt saab keevitada sinna nii-öelda väiksesse faasi, mis seal on mingi 30 kraadi. Peaks ilus läbihõmlus tulema. Ühesõnaga, nüüd ei ole midagi muud kui keevitus käima ja keevitab lõpuni ära. Nurgataguseid oli suht palju, nii et nikerdamist ikkagi jagus. Tungsteni teritamist muidugi oli ka rohkem kui tunnistada julgeks, aga selline ta lõpuks sai. Tõmbasin ringi ratast suuksed mõnusad kuumatõmblused peale. Nüüd siit eestpoolt vaadates on siis näha, kuidas ma panin need supportid auto järgi põhimõtteliselt püstloodi. Ise olen rahul, kerge liivaprits ja värv ja ega keegi teda ei näe. Mis nüüd puutub nendesse S65 kollektoritesse ja nende mittesobimisse, mis ma rääkisin. Ehk siis eile öösel sai veel proovitud pärast seda subframe'i punktimist, et paneks mootori vahele ja vaataks, mis see tõenäosus on. Aga reaalsus on selline, et siit jookseb ikkagi väga ruttu kere kitsaks, pluss mootor on nii lai, et plokikaaned on kuskil siin kohas ja need ilusad equal length runnerid jooksevad täpselt siia raamidalasse sisse. Ehk siis see plaan on nüüdseks no-go. Põhimõtteliselt on 2 varianti, kas ülikallid supersprindid või et osta flantsid ja võib-olla skännida mootoriruum sisse. Panna mootor vahele, minna skänneriga siia täpselt sisse, vaadata, kuidas ruumid asjad on, kui starter on küljes.
ja teisel pool muidugi see roolikardan ja siis võib-olla arvutis midagi esialgu valmis joonistada ning hiljem siis paikattidest juba siin moduleerida kuidagi. Aga ma arvan, et see nüüd jääb pigem talve teise poolde. Ütleks, et esimese video jaoks on vist materjali piisavalt. Ma ei ole veel rääkinud kastist ja sidurist. See on mul tegelikult juba ette ära tehtud. See oli siuke suvine nokitsemine, aga sellest võib-olla siis pikemalt järgmises videos. Ning siis juba tahakski lõplikult mootori vahele ka sobitada. Vaja on teha veel käigukasti tagumine kinnitus. Ja toigo!